mensaje de la vida. Es un poema de Ángeles Sánchez Gandarillas, escritora, poeta de San Vicente de la Barquera, que desde allí nos manda su corazón, que está con todas nosotras. Lo vamos a recitar a dos voces. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Hola, qué lindo paseo, ¿podrías acompañarme? Sí, hay luna llena en el cielo. ¿Por qué estará tan solemne? Por llegar a tus silencios y ser caricia en tu cara, para velar a tus sueños, porque al fin te ha encontrado en su vagar desde eterno, y en tus ojos, color noche, quiere sentirse reflejo. No podía imaginarme. Dice quererte en el cielo. Y ella es mi hechizo. ¿Quién eres? Verás, soy su ángel cartero. Te envía un cósmico brazo. No lo esperaba. ¿Es un sueño? No, no lo es. ¿Y tienes respuesta? Mi abrazo humano le entrego. Vale, ahora voy a leer mi poema, se llama Agrimonio. Discrepo, señora, de su vida burguesa, apacible, dormida en sus números contantes y sonantes, en sus esclavos entretenidos sobre su cama de seda y obscena. Discrepo, señora, de su atuendo de carnaval perpetuo, de su risa vacía, de sus ojos llenos de asfalto y de intereses fijos. Discrepo, señora, de sus palabras blandas, aburridas, cansinas, y de su piel rellena de botox y de rayos UVA artificiales y eléctricos. Y ahora voy a leer un poema de una compañera que no ha podido venir, que se llama Mavi Gómez, que nos ha dado también un abrazo para todos y que fuera todo muy bien, ¿vale? Es de Mavi Gómez y se llama Atardecer. Vivo, evocando un sueño efímero, sueño con la nada. La noche, la luna me hacen viajar a un mundo de sueños truncados, de sueños heridos, sueños luneros que al atardecer me sucumbe a tener. Voy a leer Los inseparables de Fischer. Los inseparables de Fischer, del poeta Luis Rafael García Lorente, de Orihuela, tierra de poetas. Cerró sus ojos para ver su desolación y en la sombría agonía que a su espíritu se mostró, halló la liberación. Mar Vélez es una poeta gallega que escribe en gallego. Voy a leer O Soño de Morceo. Ella nos manda a todos su cariño y su corazón también está aquí en Torremolinos con todos nosotros. O Soño de Morceo. De costas e pechada o día, véxote por os camiños do ceo, brincando de estrela en estrela para entrar por a miña xanela. Co teu efecto a dormideira apoderaste dos meus soños, namorasme e seducesme
sométesme os teus antollos. A lúa, por sempre confidente, única testemunha destas danzas de luxuria. No espertar do día, entiendo, amore, que non es ti quien me abraza no leito, son los brazos de Morfeo amándome noite tras noite. Este poema tiene su versión en castellano que os la va a leer Loli Berbera. De espaldas y cerrada el día, te veo por los caminos del cielo, saltando de estrella en estrella para entrar por mi ventana. Con tu efecto adormilera te apoderas de mis sueños, me enamoras y seduces sometiéndome a tus antojos. La luna, por siempre confidente, única testigo de estas danzas de lujuria. Y en el despertar del día entiendo, amor, que no eres tú quien me abraza en el lecho, son los brazos de Morfeo, amándome noche tras noche.